Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di bagasan minggunta sadari on, i ma Minggu pa-12-hon dung Trinitatis. Laos di Minggu sadari on, ojak ma huria on gabe huria na gok di hurianta HKBP, laos sekaligus ulang tahun na patoluhon. Hujaha ma sian hata ni Debata di 2 Samuel 7 ayat 25 sahat ro di 29. 2 Samuel 7 ayat 25 sahat ro di 29. Tangihon hamu ma, songon on ma didok disi. Antong ale Debata Jahowa, sai pahot ma hata naung pinarbagabagami taringot tu naposom on, dohot taringot tu pinomparna sahat ro di salelenglelengna. Jala bahen ma hombar tu bagabagami, asa timbul goarmu ro di salelenglelengna, asa dohonon ni halak songon on: Jahowa Sebaot do Debata ni Israel, jala hot ia pinompar ni naposom si Daud di jolomi. Ia Ho ale Jahowa Sebaot Debata ni Israel, nunga dipapatar Ho tu pinggol ni naposom on hata on: Ahu pajongjongkon di Ho sada bagas, ala ni umbahen na marhasonangan roha ni naposom on manangiangkon tu Ho tangiang on. On pe ale Tuhan Jahowa, Ho sandiri do Debata, jala hasintongan do angka hatam, jala nunga diparbagabaga Ho tu naposom on hata na denggan on. Antong pungka ma nuaeng mamasumasu pinompar ni naposom on, asa hot di adopanmu nasida ro di salelenglelengna. Ai Ho sandiri ale Jahowa marbagabagahon, jala marhite sian pasupasum dapotan pasupasu pinompar ni naposom on ro di saleleng ni lelengna. I ma sahatna. Adong do pandohan na populer di bagasan ngolunta on, jala sude do hita sering mandok i: Seperti kacang lupa akan kulitnya. Adong do memang pangalaho ni jolma songon i. Holan diallang ibana na tabo, ijalo ibana angka na sodap i, pintor lupa ise ibana. Holan sahat tu serang baru, lupa ibana na sian hita do ibana ipaborhat. Marbahasa Batak pe nga lupa. Apa ya dibilang ya? Nga pintor inna, olo, olo, kawan. Sadar, tidak ada sesuatu hal apapun yang harus membuat kamu menjadi lupa diri akan siapa kamu dahulu. Ndang adong jolma na pintor singkop. Ndang adong jolma na pintor sesuai dengan apa yang dia inginkan dan harapkan. Sude ngolu on na berproses do. Alani ketika saudara sampai kepada titik di mana saudara anggap itu adalah sebuah kebahagiaan, sebuah sukacita, ingot ma masa lalu. Bagaimana saudara sudah diproses sebuah proses yang luar biasa, dipasupasu, didongani, diurupi Debata di sude angka pardalanan ni ngolu i. Laos i do paingothon, asa halak pe molo tung maol dope ngolu nuaeng, unang mura mandele, unang mura gale. Ate. Boi do berengon na nidongan alai positif. Bah, boi ma on nian au ate, songon ibana lam dumenggan. Alai boi do sebalikna. Bah, sian dia ma nuaeng dapot nibayani ate. Sehera na so binoto ise ibana. Anggo i mambaen sahit do i. Alani hati-hati hamu parserang baru on. Olo do tamba sahitmu alani na jinalo ni donganmu. Tumagon ma dok, Tuhan, godang angka na uli dibaen Ho di bagasan portibi on, ajari ma au. Asa molo tarlawas Ho, boi au dohot menikmati na songon i. Alani pasupasu na hujalo sian Ho. Anggo pandohan nangkiningan i, ndang hona i tu si Daud. Si Daud sadar betul dia siapa dulu. Sian perawakan ndang adong siandalhononton. Ai pendek do ibana. Na paduahon, sian ulaon parmahan do ibana. Ai sian ulaon parmahan i do ibana dijou gabe dipabangkit sada raja. Alai bereng hamuna ma, walaupun dia adalah orang yang tidak diperhitungkan, selanjutnya dia menjadi pahlawan yang hebat. Si Goliat boi ditaluhon. Dungkon raja ibana, harajaonna luar biasa. Ai marhasonangan do Israel dungkon ibana raja. Marhademagon do bangso i, sude pemberontak boi ditaluhon, sude halak na boi na naeng mangguturi boi dikalahkan ibana. Alai bereng hamuna ma, atik pe dapotna i sude, sadar do ibana ise ibana najolo. Ndang gabe arogan, ndang gabe sombong, ndang gabe lupa diri. Bahkan tangkas do didok ibana di Samuel 7 ayat 18b i. Tung ise ma ahu pola ale Tuhan Jahowa? Jala tung ise ma pola anggo pinomparhu, umbahen tung diboan Ho ahu sahat ro di tuson? Nga bereng hamuna. Harajaon nga isi, hasangapon nga isi, sude nga jumpangna, alai aha didok ibana di titik i? Tung ise ma ahu huroha? Tung ise ma huroha pomparanku, umbahen na sahat ahu sahat ro di tingki on? Ro ma dongan mandok, ai aha ma maksud mauliatehononton, ai parungkilon dope torus sampe sonari. Nirimpu hian do lam dumenggan ngolu on dungkon sahat iba tu Serang Baru on. Holan goar ni huta on nama amang na nibanggahon. Di dia ho tinggal? Di kota bah. Kota dia? Kota Serang Baru. Holan i nama amang, ninna. Hati-hati. Jangan pernah kecilkan berkat Allah yang ada dalam kehidupanmu. Ndang jolo ingkon mamora ho dohononmu na pinasupasu ni Debata. Ndang jolo marjabatan ho dohononmu ho halak na pinasupasu ni Debata. Alai dohononku do, di dalam kehidupan saya sekarang ini, saya adalah orang yang diberkati Tuhan. Amin. Ingkon tanom do i. Daong amang praeses, ndang tarjalo ahu be on. Ai lak boha hubaligahon, songon on nama torus hutaontaon ma on. Ho do mandok ijalo ma, nikmati ma. Alani boha do hita harus kaluar sian i? I do umbahen na ro Kidung Jemaat 439 i. Berkat Tuhan mari hitunglah, kan kagum oleh kasih-Nya. Nga bereng hamuna. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Semua kita pasti menghadapi kesusahan dan tantangan. Sehebat apapun tantangan itu, sekeras apapun tantangan itu, kita mungkin hampir putus asa. Letih lesu, berbeban berat menimpa kita, salib menekan kehidupanmu. Berkat Tuhan, hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Amin. Ibereng hamuna, atik pe pogos, ihaholongi Debata do ho. Atik pe godang sitaonon, ingot ma, dihaholongi Debata do ho. Tu angka inanta on ma jo husungkun. Dihilala ho dope holong ni roha ni amanta i jabu? I ma, nga adong be ragu be on betul. Boha ma baenonmu manghilala holong ni roha ni Tuhan i, holong ni roha ni amanta pe ndang ibereng ho be? Aha ma baen? Holan na roha ni amanta i do tong ibereng ho. Holan ibereng ibana amanta i manogotna i. Wah, ma parulungku na masa i tu bayon bah. Hape hudok ma, na i nama amanta na cocok tu ho. Unang be bayangkon masa lalu i be. Hape Simanurung na i lambungmi ma haol-haol kawan. I nama na naeng dohononku be, roba orientasi. Molo na holan na hansit i do ibereng ho, ndang berengonmu be pasupasu ni Debata. Saonari roba. Bereng ma pasupasu pandonganihon holong ni roha ni Debata. Dok, Tuhan, hidup saya adalah hidup yang penuh berkat. Tiop andorami. Tiop. Sude mandok. Hidup saya adalah hidup yang penuh dengan berkat. Amin. Tiop. Molo ditiop ho do i, ndang adong na hurang. Asa berbeda do halak na pinasupasu ni Debata mangadopi sitaononna, mangadopi parungkilonna, dohot na so merasa ibana dipasupasu. Ate, tong angka pandita on ma jo songon na tabo ala on na mangallang permen i huida. Ingkon do anggo hilalaon hami pandita on pe, molo so huetong hami pe na pinasupasu ni Debata hami, aha be hira roham jabitanami? Ate angka situan da. Beda tung so hibat perasaanmu mamake selempang i sadari on. Anggo so ala ni pasupasu ni Debata, ndang na pakeonmu be i kawan. Ai boasa na saleleng on bereng parungkilon ni hurianta on. Iboto hamu do parmingguanta i, piga hali piga do tahe na masa i na ro i ahu? Lima hali opat do. I ma, so marjamita dope iba nga hodohan. Santabi, holan hita ma masipaberengberengan, jonokjonok ma bohi on buti. Hosa pe kawan terasa marsilaosan. Alai bereng. Toho do ndang apala singkop dope saonari. Ai nangkiningan adong dope sungkunsungkun, boha do aman do hita ison? Inna dope antong. Wajar. Alai hudok ma, gereja ini adalah gereja yang diberkati Tuhan. Orang-orang yang di dalamnya juga adalah orang-orang yang diberkati Tuhan. Bereng ma. Sara ni Debata mamasumasu i. Jadi pardalanmu pe annon dison ingkon berbeda do. Unang be adong na letih lesu mardalan antong. Nda sian na buti. Ai boha pangkilalaanmu, tang be bah. Las do roham, songon-songon i ma. Jadi boha ro dope ho minggu na ro. Bah unang ma jo, binereng ma jo annon muse bah. Bereng hamu ma. I ma halak na so mangkilalahon. Alani halak na mangkilala bahwa hidupnya adalah hidup yang diberkati Tuhan, dia akan memiliki semangat dan inspirasi. Jala bereng hamu nama, isi do hebat ni si Daud. Dirasa ibana pasupasu ni Debata na jinalona i, marhasonangan ibana, sian pasupasu na jinalona i ndang diparhasip ibana. Ingkon hupajongjong bagas ni Debata. Na be. Halak na manjalo pasupasu ni Debata, ndang taparhasip i, ndang tarparhohom i. Dia tahu dari berkat Tuhan itu harus dia pakai dalam rangka memuliakan nama Tuhan. Be, tarpasupasu do? Sadia ma annon baenonmu tumpakmu tu gara. Ai hebatta na mangolu on, nga dia si Nainggolan ketua panitia. Olo do marpesta, jala nga hualami non i distrik on. Ai ise do na ro tondongta? Beh, so ro puang. Ngerina i jo ate. Santabi. Ise do donganmu mambangun jabumi? Adong panitia ni? Ise do bendaharana? Istri. Ise ketua panitia? Ise anggota panitia? Sae do? Antong pasti so. Jangan tergantung orang. Molo ro halak mangurupi ho, na mangurupi do goarna i. Alai anggo punna ise do? Par-KSB. Iba na laho pajongjong, laho peresmian huria na gok, hudok tu parhalado on. Boha do amang, boi do inna, boi hatop. Alai bereng. Ai nga hubege antong ison nga boi marsikola minggu. Alai 2 minit dope ahu ison nga hudohan tuan nami. Jadi boha do sikola minggu i? Ba tong ma hudohan amang, inna nasida. Pasombuonmu do na huria na gok ho. Jadi boha ma amang, pature an ningku, ipature ma na i, bereng tu ginjang. Bereng, bereng tu ginjang. Lambok do ibaen ase i? Lambok. Sian ise i? Adong do hepengmu tusi? I ma. Nga hohom be kan? Sele baen do. Ai alana memang halak na so boi menghitung berkat Tuhan. Etong-etong nga do baenon ni. Ai ndang adong amang na tarpatupa ahu. Berikanlah kami pada hari ini. Ilean do. Ba i ma. Na sian secukupma i do leanonmu. Ndang jolo lobi. Alana huetong on ma cara ni Debata mamasumasu ahu. Saonari sibereng bohina be. Bayakkon bohi, molo boi buat handphonemi. Bayakkon, bayakkon, bayakkon. Bereng ma bohimi da. I ma bohim. Bohi na tarpasupasu. Abe tarjalo ho do? Angka amanta, ni ompunta ma on. Bayakkon bohi ni inanta. Bayakkon, bayakkon, bayakkon. I ma bohi ni inanta na nilehon Debata tu ho. Adong na hurang? I ma so tung barani ho mandok adong so tung nimmu, so tung adong nimmu. Angka i do. Alani molo hudok do on do Tuhan, boha adong be hurang gabe? Na ibanding-bandingkon ho do. Ai sarupa marga Manurung do hami, boasa Botari imana? Ndang urusanmu i. Au pe ndang hea hutangiangkon, hupangido Tuhan i asa birong songon on. Hape tong songon on dilehon. Sijalo jambarna be. Amen. I do halak na mandok mauliate, i do halak na manghitung pasupasu. Hape, antong molo songon i, ingot ma na di ho i. Sadia nai dompet. Sadia nai di jabu. Pasupasu ni Debata do i. Amen. Ndang angka inanta on sai songon na sip be huida, songon na ragu. Pasupasu ni Debata do i. Tu dia ma pakeonmu i? Belanja online. Amang, baen na adong i COD on. Na mura ma micit tuan nami. Picit dahulu. Nanti tunggu. Molo songon na so tolap, dokkon tu kurirna i, ndang hea hupesani. Bukan ini pesananku. Reko hamuna ma, tamba do hansit ibana i. Tu dia baenonmu non i? Marhasonangan ma jo au. Boha bereng ho do? Molo holan ho disarihon ho, boha do, adong be? Alai boi do pakeonmu Tuhan, manang na sadia pe na pinaleanmon, ingkon pakeonku do on mambaen las ni roha dohot sangap ni halak. Hati-hati ho, pamangkemi pe bereng na cocok tu ho pangke. Unang gabe partuktukan ni halak. Hea do ibereng ho jolma mamangke-mangke, alai ndang cocok tu ibana. Ise ma i? Unang pola do goarna. Alai bagasan roham ma timbangi. Ai na ipaksa imana do antong. Sitelanmu do pangkeonmu. Na cocok tu ho do pangkeonmu asa gabe pasupasu. Belanja pe songon i. Na cocok tu ho do belanjahononmu. Unang paksa. Godang na tabo i pasaran. Holan bereng-bereng ma jo saonari. Haduan pe. Alani hombar na tu ho i manikmati. I do halak na boi gabe berkat i bagasan ngoluna. Atau tapangke ma. Tuhan, ajari au mamangke pasupasu na sian Debata. I do umbahen na halak na tarpasupasu, torus do paraseon ni dirina, aha do na hubaen Tuhan? Apa yang bisa saya buahkan dari kehidupan saya ini? Pasupasu ndang holan di arta. Alai adong do di bakat. Gabe? Nion ma halak on patolu na song leader on. Pasupasu ni Debata do. Ibaen soarana tabo boi gabe song leader. Gabe? Alani unang paksa ho gabe song leader, soaranta pas-pasan do. Pahundul ma isi, mangihut-ihut ma ho. Alani molo boi do dipasahat ho pasupasum on tu Debata, ingot ma, parsombaonmu tu Debata ma on. Gabe, toe tu angka halak sintua. Gabe, ndang sude tarpillit gabe sintua. Pasupasu ni Debata do. Alani unang ma jo hansit roham molo husungkun tu ruas on. Itanda ho do sintuam on sude? Hira cocok do halak i sintua. Nah, i ma, naeng dohonon hita do mempertaruhkan. Tuhan, apakah saya ini bisa menjadi berkat-Mu? Dengan segala berkat yang Tuhan berikan, ini harus saya pertaruhkan dalam segala keadaan. Alani naeng dohononku, hombar tu gogom, hombar tu kemampuanmu, hombar tu rasa syukurmu, di pasupasu ni Debata na jinalom i, pangke ma i gabe las ni roha ni halak. I do umbahen na, molo ndang adong sipatupaonmu, pahohom ma. Nga so adong na binaenna, hatana godang, sipingkiran sude. Wah, adong songon i. Ai ma molo adong bertobat kau, kawan. Bayangkan ho, mangan so adong sibaenonna. Baen ma nian buti. Baen ma Manurung molo na. Tangiang ma sian au amang bah. Ndang tardohot au nuaeng. On ro ma si Manurung na sasada on. Asal ro, oh, marhua ma nuaeng ro bae on. Sebenarna hamu ngolu on, alani hati-hati ma. Nah, si Daud, dietong ibana do. Tuhan, nga ipapungu ibana sude, naeng mambaen bagas joro i. Dia cari bahan yang berkualitas. Alai aha didok Debata? Eh, Daud, ndang ho mambangun i. Ise do? Anakmu si Salomo do. Bereng hamuna ba. Nga diparade, nga dinajarkan ibana, ingkon bangunonna bagas joro i. Alai ro Debata mandokkon marhite si Natan, ndang ho, anakmu do. Kecewa si Daud? Daong. Daud tidak kecewa, Daud tidak merasa ditolak. Sai bereng hamu nama. Ndang ingkon na pinangidomi ingkon saut. Ndang ingkon na di bagasan rohami saut. Ndang ingkon na sinangkapanmi ingkon saut. Bukan apa yang kamu rancang, tapi Tuhan yang rancang. Alani i naeng dohononku, unang mura-mura mandele. Unang mura-mura putus asa. Unang pernah merasa ditolak. Ahu dison naposo bulung. Ndang adong ate. O, i pudi do. Sudah, naposo bulung kalau sudah mulai hidupnya pasti ditolak. Laos tu dia pe memang hona tolak nama ho. Lomo rohana mamereng borua. Naeng dohononna hatana, "Adong tahe, ditolak ahu annon," ninna, jambarmu ma i ndang dapotan manang aha be ho. Dalam dunia kerja juga seperti itu. Alani i harus tanompononmu bahwa apa yang ada dalam kehidupan saya ini adalah rancangan ketetapan Tuhan. Na saut di bagasan ngolungku ingkon sangkap ni Debata. Bereng hamu si Daud on, ndang mandele ibana. Alai boha do? Di keadaan na songon i, ro do ibana mandapothon Debata, martangiang ma ibana tu Debata. Asa bereng hamu na, i do turpukta on. Didapothon ibana do Tuhanna i, dilompit ibana tanganna, marsinggang ibana tu Debata. Na naeng dohononku, apapun keadaan di dunia ini, jangan pernah kamu merasa ditolak Tuhan. Jangan kamu pernah merasa bahwa apa yang kau inginkan tidak dapat. Hidup ini masih berjalan. Oleh karena itu, dalam keadaan sepahit apapun, tangiang do sigogoanmu. Lompit tanganmi tu Debata, pangido tu Debata. Aha ma na pinangido ni si Daud on di tangiangna i? Dipahot ibana ma, janji berkat Tuhan itu kekal selama-lamanya. Hot do padan ni Debata ro di saleleng ni lelengna. 2 Samuel 7 ayat 25 na i do i. Dan sekarang, ya Tuhan Allah, tepatlah untuk selama-lamanya janji yang Kau ucapkan mengenai hamba-Mu ini dan mengenai keluarganya, dan lakukanlah seperti yang Kau janjikan itu. Abe. Hot do padanmi, Tuhan. Allah itu adalah Allah yang setia dengan janjinya. Tabuat dalam sejarah Alkitab. Eh, Abraham, borhat ma ho sian bagas ni amam, sian huta hatubuanmi tu huta sipatuduhononku tu ho. Borhat do ibana. Aha padan ni Debata? Ingkon baenonku do pinomparmu songon pasir di laut, songon bintang di langit. Sungkun-sungkunku saut do. I do umbahen na si Jakob. Dung lari ibana sian jabu ni amana, dibuat ibana hak kesulungan ni si Esau i. Bayangkon ma, na dibuat ibana do gabe dilele si Esau ibana, lari ibana tu huta ni tulangna si Laban. Di bagasan situasi na songon i, didongani Debata do ibana? Didongani, ala padan nangkiningan i, padan na tarpasupasu i. Paduahon, dung lari ibana muse sian jabu ni tulangna, diboan boruna, diboan pahompu ni tulangna i, diboan angka birubiru. Boha? Aha didok Debata tu si Laban? Dipaingot, tung hata manang aha pe ndang boi dohononmu. Kejadian 31 ayat 29. Aku ini berkuasa untuk berbuat jahat kepadamu, tetapi Allah ayahmu telah berfirman kepadaku tadi malam, jagalah baik-baik, jangan engkau mengatai Yakub dengan sepatah kata pun. Atik pe sala, alai pasupasu ni Debata hot do. Asa bereng hamu no. Unang dok pardosa do ahu, Tuhan. Na gale do ahu, Tuhan. Dao do ahu sian Ho, unang pernah, jangan pernah hukumi dirimu. Saya mau bilang berdasarkan firman ini, gok pasupasu ni Debata do ngolum. Amen. Ala nga tadok nangkiningan, na pinasupasu ni Debata do ahu. Jala hot do pasupasu ni Debata i di bagasan ngolungku. Saya boleh punya salah, saya boleh punya dosa, saya boleh punya kelemahan, tapi janji berkat Tuhan adalah janji yang tidak akan pernah dirubah oleh Allah. Setia do Debata di padanna. Ndang songon jolma i yang selalu ingkar Jolma do siose padan. Anggo Debata, hot do padanna i ro di saleleng ni lelengna. Amen. Alani hudok ma on. Dipasupasu Debata do rumah tangga. Pasupasuon ni Debata do nang anakmi. Boi do gale ho, boi do ho mardosa, alai hudok ma. Hot do pasupasu ni Tuhan i di bagasan ngolu. Amen. Antong mulak ma ho tu jabu da. Bereng ma ngolumi. Bereng ma rumah tanggami. Songon inganan hapeahan ni pasupasu ni Debata. Dok annon sahat di jabu, Tuhan, bagas on pe bagas na gok pasupasu do sian Ho. Adong do hea songon i jolma. Nga ituhor ibana jabuna tong. Ijou sintua, ijou pandita manangiangkon. Ndang huboto amang bah, nga martangiang nian di jabu on. Alai songon na asing-asing do nipingku i jabu on. Ai aha hura, holan nipigaor ro torus. Ere hamu, ho do mamancing i. Molo isangkapi ho na roa isi, na roa ma na tubu isi. Boha, boi do dohononmu, Tuhan, on do hajongjonganmu. Ro do ho tu tonga-tonga ni bagas on jala mamasumasu do ho di bagasan ngolungku. Tabo do tinggal isi? Tabo. Alai i angka na mangontrak dok ma, Tuhan, molo boi mangontrak nuaeng. Anggo 5 taon nai, ndang kontrakan be Tuhan. RSS on nga dapot be. Amen. Alani halak na tarpasupasu adong do sihirimonna. Ndang dietong na saonari na masa i, i nama. Alani, bangun semangatmu. I do umbahen na adong ende pop rohani, janjimu seperti fajar pagi hari. Hea do mataniari sundat ro? Ndang hea i. Torus do mataniari ro manogot na i. Ho do na so mamereng ala palelengku ho dungo. Eh kan i do? Hati-hati bah. Ai poda ni halak Batak pe, unang marjolo martahuak manuk. Asa budungo ho. Ingkon hatop bo dungo. Adong ma rejeki. Tahu nga amang pandita, ai jam 4 pagi do dungo, mulak jam 9 malam, tong sohot-sohot on i. Sabar jo kawan. Diboto Tuhan i do ho marsepeda motor sian on tu Jakarta. Mulak sore. Ndang ietong ho ndang gogo, ndang pasupasu i. Ba sehat do bang. Tiap ari marsepeda motor, jengket ganti tolu hali sabulan, tong sehat. Ndang pasupasu i. Ada tori be kode ko balga-balga. Coba, coba hita martangiang hita. Sai hutangiangkon sude. Tuhan, lehon ma hamoraon di sude huria ruas ni Serang Baru on. Amen. Molo tor mamora ho sogot aha ma dohononmu? Sintua nami, torus ma jo pandita manurungi bah. Ampuh do tangiang i. Ai tor gok pasupasu i puang. Gabe i do. I do umbahen na di bagasan ngolu on, na ngernger ro na denggan. Molo songon i jo nuaeng nikmati jo. Boha, tarsonggot do molo pala taon i tor boi gereja beton on? Boha, be tarsonggot bah. Boha do terjadi ni ate. Ate sintua nami, boha ma pamereng molo tiba-tiba burju ruasmu marminggu. Sian na so hea ia marminggu. Aha ma dohononmu? Ah, molo i huta nami na naeng mate nama ro bah, songgop puang burju. Kok nama? Na naeng dohononku na nger-nger on do tabo buti. Lok ma alon-alon. Jadi on pe da na marminggu on pe, unang i tor paksa minggu na ro marminggu i so pandita nami da. Ndang bah, nga songon na menak na ari Minggu i. Tagashon ma inna, apa yang mau digaskan? Selesai do i. Dakdanak pe bereng hamu na ngernger do ibana buti. Anak ise ma na mardalan on nuaeng? Unang pola hurai. Ndang pola huai. Ndang na mardia. Manang dia na boru ni ise ma. Molo tiba-tiba annon mulak tu jabu, i tor ibuat i kaca, ibuat gincumi, tor margincu-gincu ibana buti. Aha ma dohononmu? Ba puang, hatop ma i berkembang borungkon. Nga i tor margincu-gincu puang. Paloas ma ibana ngernger buti. Manang i tor mamodai ma on tu ho. Apalagi nuaeng naposo bulung on kan. Ai on do naposo bulungta on. So boha dope nga poda sian on. Mama bertobat dong, Ma. Papa juga harus seperti itu, inna be ma. I ma na berkembang ndang i tingkina. Sai paloas ma ngernger ibana buti. I do na tabo. Jala ingot ma, pasupasu ni Debata i seperti fajar pagi hari. Na paduahon, di tangiangna i, disadari ibana do ibana ise i jolo ni Debata. Asa bereng hamu ma, diaku ibana do, naposom on, holan naposom do ahu Tuhan. Dia raja, punya segala-galanya, tapi dia mengaku sebagai hamba. Naposo ni Debata do ahu. Iboto hamu do lapatanna i. Anggo di adopan ni Debata, kita ini hanya adalah seorang hamba. Seorang hamba, seorang budak, tidak memiliki hak apa-apa. Alani unang tuntut apa-apa ke Debata. Halak na mangolu songon naposo ni Debata, dia sadar bahwa dalam hidupnya ini, dia hidup berdasarkan kemauan Tuhan. Molo naposo ni Debata, alani manang aha pe taho na di portibi on, ndang boi non i mengendalikan ngolum. Alai dia do, saya hanya bisa dikendalikan oleh Tuhan dalam kehidupan saya. Galatia 1 ayat 10. Jadi bagaimana sekarang, adakah kucari kesukaan manusia atau kesukaan Allah? Adakah kucoba berkenan kepada manusia? Sekiranya aku masih mau mencoba berkenan kepada manusia, maka aku bukanlah hamba Kristus. Saonari bereng, idia ma umgodang ioloi ho, seleram do manang na selera ni Tuhan i? Seleraku i do, Tuhan i ma, tepuk tangan jo tu angka inanta on. Nga sadar nasida, tepuk tangan jo tu nasida. I do. Jala ise na mangoloi hagiot ni rohana, sega ma ibana baenonni. Alani do unang paksa. Nikmati ma. Amen. Tuhan, aha na pinasahatmu nuaeng, i do arta na ummarga di ahu. Songon naposom ahu. Alani mangolu do dikendalikan Debata. Ro ma ho tu punguan ina, songon na nikendalihon ni Debata. Ro ma ho tu punguan margam songon na nikendalihon ni Debata. Ai naposo ni Debata do ho. Pasupasu do i, berkat do i. Molo boi halak mangolu hombar tu hadirionna songon naposo ni Debata. Na mangihut ma sian tangiangna i. Dipangido ibana ma asa tung tarpasupasu sude angka pinomparna i. Bereng hamu ma. Ahu ndang huboto sangkap do tu hita nuaeng. Ndang taboto be manang aha na masa i bagasan ngolu on. Ahu ndang huboto, tung merenung do ahu nantoari sada. Tarhatotong di bagasan rohangku. Adong sahalak calon pandita na baru ditempathon tu Lampung. Itu daerah, molo gabe huta hamu nuaeng, Pemmoria goarna, holan kaluar hita sian Bakauheni, ndang masuk tu kota Lampung, alai torus naeng tu Palembang, isi ma i huria i HKBP Pemmoria, jalan lintas do i. Hubege ma barita, hona tabrak ma, tabrak lari ma calon pandita on. Hape na ungerina bapakna nga monding, holan ibana do anak tunggal. Bayangkon hamu ma sadia ngeri ma pangkilalaan ni natorasna i. Na naeng dohononku ndang adong tardok manang aha na i bagasan ngolu on. Tung pasupasu, tung tangiangta ma mangondihon angka gellengta i. Santabi, ise ma ison na so mardanak nga leleng marrumah tangga alai ndang sorang dope dakdanak? Tunjuk tangan ma jo angka inang. Da. Hudok ma, sude ma hami martangiang tu hamu amang dohot inang. Asa dipasupasu Debata bortianmu. Gok pasupasu ni Debata songon on taon i tubuan anak ma ho. Alai tabereng ma. Maranakhon pe ternyata parungkilon do. Ise ma ison naeng maranakhon remaja? Holan kaluar i sian jabum, ndang mulak di tingkina. Mabiar do ho? Ai gok ancaman do nuaeng. Holan laho tu pasaran, laho tu Cikarangan, nga bumbak taroktok. Ai mansonsot do nuaeng godaan i. I do umbahen na holan tammat ibana SMP, sehat. Tammat ibana SMA, ago Tuhan, mauliate ma Tuhan. Alani naeng dohononku tu hamu sude angka natoras, tanganmu ma lompit, tangiangkon angka gellengmi saluhutna. Santabi, ise ma nuaeng ison na lagi mengandung? Tiop bortianmi inang. Ipasupasu Debata ma dakdanak na di bortianmi. Alana memang mulai sian bortian pe nunga ingkon gok pasupasu ibana. janjim mamasumasu hami. Hujalo hami do i. Padanmu do i tu hami. Asi ma roham, lopokkon ma tu dirinami ganup. Paboa pomparan ni angka na tarpasupasu do hami. Hidup kami adalah hidup yang penuh dengan berkat. Rumah kami juga adalah rumah yang dipenuhi dengan berkat. Pekerjaan kami sekecil apapun itu, itu adalah pekerjaan yang diberkati Tuhan. Sian pasupasumi do hami mangolu. Molo tung pe godang hutahon hami angka sitaonon na paet i bagasan ngolunami, berbeban berat dan hampir putus asa, letih lesu. Nunga dipaingot endem hami, berkat Tuhan mari hitunglah. Ai dipasupasu Ho do hami mangadopi angka sitaonon i, marhamonangan hami. Dan hidup kami sekarang adalah bukti berkat dan anugerah Tuhan. Antong Tuhan, pangke ma hami gabe hasasaut, gabe halomoanmu, asa gabe pasupasu nang ngolunami tu saluhut halak. Molo hujalo hami sinamot, sian Ho pangkeonnami ma sinamot i gabe hasasaut ni sangkap lomo ni roham. Songon si Daud tidak pernah mau lupa daratan, tidak sombong, tapi dia sadar siapa dia dahulu. Ipangke ibana ma i pasupasu i mangkaringkothon hajongjongan ni bagasmu. Asi ma roham, lopot ma i di dirinami. Lumobi di huria on, diboto Ho do parungkilon ni huria on na saleleng on. Molo tung boi pe nuaeng songon on hami marminggu, tung huhalashon hami dope atik pe ingkon marungkil dope hami. Pangke ma Tuhan saluhut, asa boi tipak parmingguannami on torus boi hajongjongan ni hataridaan ni hatam di hanup hami be, alani pasupasu ma na humaliang hami. Mereka adalah orang-orang yang penuh dengan berkat juga. Bertambah-tambah berkat Tuhan bagi kehidupan mereka. Tuhan mencukupkan semua hal bagi kehidupan mereka. Bahkan kami yakin dan percaya berkat Tuhan bagi kehidupan mereka. Tentu, melalui berkat itu kami juga akan boleh hidup saling berdampingan dengan baik. Pangke ma hami gabe pasupasu nang tu nasida. Antong mangasahon Kristus Jesus, raphon Ho ma hami. Mauliate ma Tuhan di Ho. Amen.